Manong Lando, an-anusan nakpailaang wan. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan natatayong agkakabsat? Wan matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalin da. Sikalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo abumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wan matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen. Nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wan, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mat, ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balayo nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala, pakiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam. Mangantayon, kabagis. Wan Manong! Nasapa pa iba kayo. Hindi ka pa bumangaw. Ana, asin mo dyan agwalwalis. At parbangon pa ilaon. Hindi siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kabsat ko. Naggagat na dyan kabsat mo. Mababayinak pa yan o datuma. Tadandanig iso amin hindi mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat tan niti siyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay, kat, nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mo't ka di Isabay-bay am laeng, no kayat na tiyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am ti kabsat ko, no kayat nakaatulungan. Alang harot. Ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala tadanit siyang agluto. Eh, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan iti siyang. Nakaturog pa ilaan. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga anoyin. Apaya di ka bumangon. Madi, ti magbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga agurigur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro dahito Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik, Manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ijabanyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige,
Tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Namsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tanusyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Wen manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Ang apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapaak mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laang dagito'y jak us-usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, nakadulin mo tala dagita. Iso nga, itad ko kan tap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ini, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinaybagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kamin tagdalos. Aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di. Danag yun aya. Ay wen. Isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Jak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta. Tagaplayak iti trabaho. Jak kaya ti umutang kadamanong Lando. Ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa. Masurunak. Agawid ka nga minayin. Dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa dino manaw. Kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant
Amangan mo ano tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kayat ko. Kaano nga amang rugiak? Isubmit mo to pa ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Hoy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangpit na alityon. Ay, ang dagayam insang put na amasida. Mga di na inrori di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Maditikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapat akas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Alala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo ka. Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Na umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak ah. Didak mo dagdagan amanong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan da ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga timakuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan dito eh. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan, not totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da ngamin ngay di balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kami at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kapsat mo? Ni Manong Lando, sir. Timay sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya.
Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom kaw. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak dayta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ka kunak tumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Apay nga pimanaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang ka kadakwada. Gamitan tan trabahong, pimanaw kalakta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayandamanong baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sa pa ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Eh, kita ang basek ti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang mamaw. Ay, narigak ti kasta. Ay na, wan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Oy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang mati adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito, iti siyang. Agtatakaw kamot gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti uray 1 week niya manong. Ta ang biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mina na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka ditoy. Kababain nga min ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka di kabsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikapsat ko? Mapukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan mat gayam. Katulong da ka magayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tisyang. Iso ni Tisyang, ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita. Kasta unay, apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti usto, tati amok talaga mapabasol akiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan metlang tagpaiso kat napanagnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong ak iti kabsat ko para iti magastos iti balayda.
Alakastan, to'y pagayam mo, ti siyang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo a Freddy, saan apudpudnuanagan tintay drama itagun daway. Ngamsak pa'y nahilo mampay ka ni Mariel Gutierrez, ni Agnes Abad dita Singapore, ka ni Ma'am Nati Agustin. Kasto iti ko na ni pagayam tayo a Freddy. Dear Manang Biyanang, sana pa nagpalastog, ngam gwapo ak. Iso nga ado dagiti babaya mabamban ni itak, nga uray lakaya kon. Banaga pag probleman ti asawak kanyak, katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey. Nagluhot to yan. Umawag manay. Asino data, Freddy? Ay mabiit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagam, Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabiin ngam apay adi ka pa'y lagawaid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagam. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawid ka na, Rabiin. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, asino day jay? Ay, hindi kumparik man, hani ka. Adapas kan hindi balay dakit agaw awes. Ay, agrobata ko na. Ay, uwin. Umayak tumanayin. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, inton maminsanan. Nakababayin ba't ka ni kumpare? Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanayin, Okay. Sikat ti makaamuhan. Puya tumutitawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanin aya. Ay, balay ti kumpare. Bakit? Kan apay apare, ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumpare ti kasarsaritak itay. Siguraduam nga awan milagrong aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anyaman tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay, agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no adda madingar aramidan. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdamapay. Na. Di tapay nalpasan nagsarita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapuam. Ijay nga ron balay ti kumparek. Adapas ka ni di balay da. Dimbarayak. Asinaw, akong paren. Di mo mula mamaw. Amamok amin, akong paren. Ay, di mo amamod day jay. Ta barbaro akong parek. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manon sa balay, babaem. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manen amarabyan nga agawaid. Na. Imposible magtari na biyeng at tapaskan nga at atin daram. Ay, maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Talaga nga awan pa ng balew, jay amayaw. Babairo lata. Ay, inlaklakay na tiki na babaero na. Gusto na na. Di kayo agsangit ay. Ay, kasanawan jak ang sangit.
At nagsakit ti aramidan ti amam kanya. Napalot putak, tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan niyo, kakasaritak to ni tatang. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya timbaga jainam ken ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsang-sangit pa yan nagipulong. Apay. Anya timpul-pulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Abay, adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpwesto tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ay sigurado ka. Di nakipulaw iti inam. Wan tatang, promise. Adda chiksiyaw niya. Hey, tagtagaray. Wen, ada, kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakayan to'y amam. Ada mo basites ko Agbabayak, bakit pa'y? Uray saan ang lukasta. Ang kasano, numamuan ni nanang. Di gulumanay. Basta di mo'y pagbaga. Di na mamuan. Secret talaadwa na ito'y anak kao. Asinaw ti kinasarita mi ti silpaon. Apay nga agpupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Agipulpulong. At kanumanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan niyo nga agamati kinababairo yo. Inmalalaunay kan ka ni Ismael. Ay, unay kalaki din. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon-konsomisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tatimadikan ka. Ano ka abim makay. Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Ay gapo matla iti arabid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiain. Ay, nasa papayapan naturog. Alas 7 la iti rabi maturong man ang tibagbagam. Ay, baka turturugak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan ta ti madi nga aramin mo, maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y ganas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! Adda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ang ti pensyon mo. Ay, uwan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapnosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Diyak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayatin na denggang. Unang ipashare nak ijay balay yung kaano nga Intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Yung manon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Bayada mo ti abang mo. Okay, honey. Umayan. Mabit lang. Adda dito ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti salod-sod ko ti song batam. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adda mang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ayan ako, may Ay, sa doon mo na ita. Apay nga daka dito. Awalan kay tibain, Frede. Ay, sos. Kunak to pa'y kalt. Hosto tinagparit na kanyak. At naman yung babaem. Babaero ka alaklakayan. Freddy, honey. Ay, di kayo to sa munday to. Imposible adi mo among ada asawa ni Frede. Siyak ti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo day tangay bagbagang.
Ay, husto daytan. Ala, may kan banjay ta gawitan. Freddy! Linuko nak lagayam. Inalilaw nak. Saan ka na kayat? Agsinatan. Rambaglaan! Aga-agaw iti asawa! Napanan nga ro din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kabsat mo. Talo aldawan asan nagaw-away. Kasi mga ro din nanang, ha. Siguradaw, asa na makaturturog da jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguro dayjay. Ingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramida ka nakaw. Ang ay, palamiisak pa iti ulo na. Papalin ka nga iti bail, mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istorya. Oh, sure, Sir Poggy. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan maw. 18, sir. Ubing kapay. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre saklatan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga rot pag-eskwela, sir. Kusyak at imang paadal keng ka. Talaga, sir? Ang, apay pagadalin nak. Kat saan nak mo't akap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Anya? Diya ko nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan, no, adagasat ko no awan, tapno amok tararamida. No, adagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na, suray. Ng awan maitulong ko ken ka. Sige, mayatag. Mayat ka iti, anya? Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay, no kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na. Ay, ayatan na, may. When? Tatang, ada manan ubing at chiksiyaw. Awat ti maramidak ta, gwapo mo to'y ama, Ismail. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papan iti dayta. Saan? Iso ano ibagam? Nasyanak ka ni nanang. Ang mga nagsakit, gapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala. Isardeng kuntaw. Apay. Sinardeng ang matan tiyag checks. Kapilitan na, tatang. Tanay, ipanaw mo hindi bakit ka dagiti anak may nujak agbalay. Ay, very good no kasta. Ay, sa nabalikan niya. Talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ito yan. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akon. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumamakas ta? Hindi ka kasta. sakit-sakitan. Na. Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak nga rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlang ti papain na kanyak. Gaputa bakit akaon? Isoksokat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nam nga ibagam kanyak, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugut ka ke ay. Agnaintan ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga nga amo dagiti dadakkel ko ti may papan kadata? Ubingak pa'y ang asawa. Agiskwela akpay. Anya?
Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Wait lang Antoy. Kompleto da ito eh. Ay, wan, sweetheart. Nen. Sino da ita umawawag ka? Kuha, ni uncle ko. Sige ha, umuna ako nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Apay akas jay ti na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, suro tag itinalimad ni Estrella. Simbrek iti day ta restaurant. Pada mo't alakay tinang sabat kan ko ana. Kat inagkanan ni Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa inday ta babae. Paimara. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Asino day ta lalakay? Mabit lang. Apay, asino ka padak alakay? Katsika, asino ka ba't padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella. Kita kayon? Saan kayo napagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday dya babae? Jaklay pangarup nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramidan sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan mutin ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan bakit? Apay nga adda ka. Anyak masapol mo, Freddy. Ay, kailiw ka nasawak. Agawid ta ni di balay. Jack kaya. Di mo't nagsinatan. Agsinublian tamanan asawak. Saanan? Na. Manjakon. Kakaiso na anak ka move on na kan. Naragsa ka kon, Freddy. Di na kumanriribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga nasikat ay atag bakit. Di nakbulat singay. Tamo kung day nga style mo. Bulili kong kakiidea. Ay agparinto mga itisang wanang bakit. Agpakpakasyak. Pakawanan na ko nakasagana amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Tumakder ka dita. Tauray anyat aramidam. Jakon makisinoblan kan ka. Friday. Nanang, anda ni tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan kanas kaw ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayaw. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di wa kadilata mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Kan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal ti panunot kaw. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasiw nanang. Bakit? Agyaman hakta nagawid kan. Ala, bagkatem tabag ko, tayunag mo. Wain, bakit? Okso tem ti sapatos ko, taala ti slipper ka. Ariglado bakit? Teka. Ala, labaam tin sangput ko abadaw, ta saan analabaan da kita. Kalpasan na, ingka makitsenda, ta ilutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagserbian nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka.
Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit. Alangarod, Ay, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngamnay, agsi natapayla iti kwartaw. Di tapayla agab-abay. Taagag-aga sakpayla nga aging gaita. Naawatam? Wawan bakit? Nawatak. Tinungpal ko nga rod amin na kayat kasawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta iniinut matla na ayok kat nagsublimanan ti normal a biyagmi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti asawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na. Inijak mata na namin pinsan ti agbabae talakaya kon. Kan talaga nagbalbaliwakon. Alakastan ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan apagayam ko. Tawan tinasayaat nga identi kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak tagbali na pamilyam. Liklikam tagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Kat God bless iti tonggal maysa. Manang Biyanan! Hello, papagayam, naimbag nga orasyo manan, siyak manan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo, itinaragsak nga aldaw kan orasyo ita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa kani drama itagundaway, kat manipod kani pagayam tayo amaso, saan na apudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay kan ni Ma'am Imelda Valdez, ni Danilo Abok, kan ni Leonardo Collado, kan Ma'am Perlita Collado. Kastoy man ti surat ni pagayam maso. Dear Manang Biyanang, sapay kumata nakaradkad ka kanayon adanunan to'y surat ko. Istorya akan ka ti kapadasak may papan iti babae. Kanayon nak ngamin idi amapaay kan ayat. Kat gapo iti dayta ay ayak unay ti bagik. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ading Maya, adda ka di mo't lanam namakin ka? Ladingitak mang masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mat nga ibagak dayto eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan? Anya? Pasensya kan talaga. Ulitak, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mat amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak, sumapul kalaangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, Manong Maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang ay daw iti pamakaon kanya kaling. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading. Patuloy akon. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan na. Nasakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kanayon na kagmalmalas kan ayat. Kanayon na kamapahay. Matudugo na yan di pusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Ado pa'y dita ti mabalin mo nga armo na
ko. Nanang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adon anapaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet ken napintas nga asawa na. Nanang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayan. Mag-apal nga rin dagiti saan anakapada si tikastoy na anang. Sa anak ngamin anatayr. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Pada, anang. Siyak da ita. Ay, siyak, tinaiparaswa analaad. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga ko mga nanang. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manen pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sarawan gasat ko kanayat nanang. Saan ang amin nanay parso agwapo. Malasaksa mo tanay parso. Saan man atila ibagbagam. Magpaiso mo nanang. May parsuak sa mapapakilatan. May parsuak nga wan mangipapatig. Kahit da kami ngay akamang ti pamilyam amang ipatpatigkan ka. Kanda itaw tilaglagi pa masaw anak ko, Saan lang nga iti asawa, wano kaayan-aya ti pakasarakam iti ragsa. Ti kang runaan a pakasarakam iti ragsa, ket ni Apo Diyos anak ko. Nanang. Mala, agrubwat kakitday ta inta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige nanang. Sumurunong aktaw. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti pormak. Ay uwan, bagbagay mo anak ko. Apay papanam. Nanang, simbangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay katwan amukmat ka asigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ken ka, maso anak ka. Kunakla no sino tinagtuktok, si Kamat Gaya Maso. Sumar ka! Agyaman na Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanayin. Aywan Alicia. Adla pa sa rabok anatang. Kapurpros da kita. Pangpakbet anatang. Ay, wow! Nagmayatan? Agyaman na ka. Ang bayadak at akababain. Saan? Itagkuhin ka na ita. Uwang gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alicia. Ken, amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Ket, no mabalain. Ituloy ko kumamananti agaram ken ka. Jak na ituloy ite. Ta nag-abroad ka mo ngamin ite. Anya? Alicia, ay-ayatin ka pa'y lang aging gayta. Saan ang nagbalew, tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay ta. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo nanang, naragsaklat ta kasarsarita na Alicia. Saan ang nagbalew? Kahit, nagdaton kan kwa na. Uy nanang. Kahit, tanyat ko na ngay. Sana nakatagari nanang. Nagulimag. Maawatak-latan sigurado anak lahat. Ngamay, di na namlamaan yung agdato na kumalingkan ko na. Kahit, sigurado kan itiriknam kan ko na, anak ka. Wala lang. Ngamin, siguro nga gayatak ni Alicia. Sabay kumata, aklunan akong. Tapno ikasar kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manen amapaay, anak ko.
Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tayo may kamaso. At ang sakit din napatag nga ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat, maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman lang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay dagit, ha? Agyaman nak, adto ti bayad tinateng nga awit mo. Ay na, saanan? Diyak pabayadan dagit, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awatan mo ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre day ta, Alicia. Basta bayadak, idisok dito lamiseta, Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Diyak alaan day ta. Anya gawin niya ko nang maibagam kanya, Alicia. Aklaw na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka ididamo. Iso adyak imbagbaga. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid akon. Sapay ko mata di nakagura, maso Sorry talaga. Ay, alam ti bayad tinateng adan iti lamisetan Kurang day ta, Di pa'y nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti dwagasok day jay. Ha? Ay, sige. Magbit lang ang talahang ti bayad ko, masaw. Awanan. Natudog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapo, iti pa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, masaw. Di ka unay agladlading itanak ko. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagulkan ka? Kasta di ko na ayo, Saan na kayo taday ti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo, ti sakit na mariklik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na ito bagay. Apa, gusto hindi mo pasama kita biyang ko. Madus-dusa ka din. Hindi natin nagbasulan. Tapay, amay kaskas tuyak. Nung minsan, sa napatas ti biyang. At nagraglag sa nagladladingit. Hala, di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, masaw. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agururay ken ka. Ha? Lulahamin na ito. Nakaya ko na ba raw? Ganun to pa makasawa nga Ito langapsuda ko. Ha? Talaga hindi bastaus na kita babae. Sa distada amin. Naparigatan daw na ito puso ko paspasakin na. Awan limpyo babae tulubong. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae? Ay sos, saan man atila ibagbagamag? No awan babae akas kanya, di saan ka kumaan na itaaw, anak ka. Kaya ko pa yan, saan ka na itaaw? Tamlo sa anak, masaksakta na kastoy nanang. Anya, ay na, saan na nasaya at dagita nga ibagbagam kunak mang. Basta nasakit dinagam ko. Kangurang-urang amin na babae! Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher. May sila rin, Ading. Ay, mabalin pa nga, Rod.
Sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man mat. Idindinan yun, akakabsat. Tapno mapanin tilugan. Sige, tandun na yung arudan. Ay. Di nakpadandunan ang sikabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi di taokin ka. Ni, apa yan? Isoda kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matag. Patas ko malang ah. Lalaki man wano babae. First come first serve ah. Ay na, nakasangpat tamatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mat dita nga mi suot mon. Di na man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan dato awit ko. Ureta, may samadla nga basit nga si Lupinti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dato may nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamatan amaso. Apa yan nga kasta kamatan? Suplado ka ununa yan? Ditakan! Masap, inta makipangandita ka ruba, tanagayab damit. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan di mapanalang. Pasig tumitla ang mamarites dagita dumar ay dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat ang babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kitaan dagita babae. Ado ti dumar ay ababalasang. Anyat amom ngay anak kaw. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armamanan. Ay, saan? Yakpagan ano dagita babae? Ha? Papa-importante dagita babae? Pre! Masaw. Feeling beauty ng tumulaming? Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista dagita babae? Pre! Apay aya akas ta ti ibagbaga manakaw. Basta kang gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan daktulangin na lang. Manong maso, umay ko man isubli dato malukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mon, tapumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan ta pa nagrup-rupang Berta. Hala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka. Ay, maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manyak! Pagan anok ko ma. Kan di ka wal makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na group-rupam. Madurmanakin ka. Ala, apay ngay akas namot ng tibagbaga maso. Feeling beauty ka mga babae. Walang Miss Universe ka mo. Sadista. Nan, agrisi ka titalan kun Agrisi ka. Tadapay papanak. Maso, andapay mula man natin. Gumatangak man tay pangpakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumitlat aramid mo. Ha? Una mo lang nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apa yung nga kakasakit mo tandang iti ibagbagam? Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili kay ti lalaki, saan ka mo't anapintas? Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, san ka pagan ano? No di na kayat saan lang? Nakarkano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid nyo, babae! Apa yung atangakas diya matan ni Maso? Suplado matan na. Wan nga raw balasang kaw.
Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wenno balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apay ang atangay? Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na adam di anak ko, Berta. Awan na na, ngamhan yung ay bagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak ngamin, limlimot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram te babay. Ha? Urorayak nga agaram ni masaw kanyak, ngamhanak mat nga araman. Anya? Di yung man idildil da dya, Berta, nanang. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagut pa'y, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, jak pagan ano. Anya, ay suus armam ka day. Sigurado nga aklunan na ka day, Jay. Manjak na raw. Apa ta ipilit yun, nanang. Di ka nga ron agungat, anak ko. Dagulit ka ito mga min. Jakong pagan ano, dagita babaeng. Nalang, adakad mo kasi mangpit. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nubya manakaw. Ay isumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Pasensya ka yun. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay nga'y ani Sunshine. Di dakati pa ni tiket kong aramidan, nanang. Laimbang ni Sunshine. Tadinak pinarigat anang aram kinkwana. Sana kas kadagit a babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya? Sorpresa ni Sunshine ita. Jack, imbaga tiyo umay ko dita parlor na. Ay nga! Nagmayat ang pasaglat yung kadali. Wa? Hindi ka nakuti ang galunin. Oh. Tiawanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday to'y? Oh, masuhani. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukas ta. Saan la siyak ti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya? Walang kita, hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Laglagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso. Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, maso. Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan, tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang marelax lagi ti kukok. So, sige man lang. Nala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyot mo tintidakulap mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah? Detanal pasan dita, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. Madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ha? Ala! Apa yan na nga?
Kahit ako mag-armay. Ngam, mga no paayan nak. Mabuti nga akong amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Kasartan, maso? No kasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. I love you, Berta. I love you to, maso. Agpesaw? Awan nga, Rudish. Ay na, agyaman nak. Jak nas baalan, ti kinaragsak ko iti daydi agundaway, takunak no aglaklakaya kon abaro. Nagkasar kami nga rod kan ni Berta, kat ita addan 5 nga anak me. Naragsak kami kan ni Berta, tagin inayat kami. Nagdungo kan nagagat nga asawa, isama ko na kasya kun ti karagsakan na babae, dito'y rabaw ti daga. Alakastan, to'y pagayam mo, maso. Kablaawan ka pagayam maso, tanakasarak kamatlaangan iti talaga aparakan ka. Di husto jay ko na ni nanang mo, adumteng tulat tatay talaga na ikari parakan ka. Agganat kan tumot ide. Imanay pa yan, anang gurguraam kadagiti babae, ti kanayon apan nakapaay mo ide. Ngam tinapatag, naragsak ka ni ti sidong ti pamilyam. Kat saan mo siguro nakagura dagiti babae ita. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam maso, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.